Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра пӗрремӗш професси алла илеҫҫӗ. Ҫак ӗҫ республикӑра УПК 21 проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланса пырать. Унта вӗренӳ учрежденийӗсемпе предприятисем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗп хулари вӑтӑрмӗш шкул ачисем суту-илӳ ӗҫне вӗреннӗ. Ҫакна ҫирӗплетекен документа вӗсене Шупашкарти апатлану тата коммерци техникумӗнче пачӗҫ. Тӑватӑ уйӑх ытла вӑтӑрмӗш шкулти аслӑ классенче вӗренекенсем апатланупа коммерци техникумӗнче пӗлӳ илнӗ. Эрнере икӗ хут кунти вӗрентекенсемпе тӗл пулнӑ вӗсем. Уроксем кӑсӑклӑ иртрӗҫ, усӑллӑ, ҫӗнӗ япала нумай пӗлтӗмӗр, теҫҫӗ ачасем. Халӗ вӗсем апат-ҫимӗҫ лавккисенче ӗҫлеме хатӗр специалистсем. Ҫакна ҫирӗплетсе вунтӑватӑ ҫамрӑка свидетельство пачӗҫ. Документ илнисен йышӗнче вуннӑмӗш класра вӗренекен Вера Васильева. Эпӗ хамӑр шкул тата техникум администрацине ҫак суту-илӳ профессипе интереслентерсе янӑшан тата ӑна алла илме пулӑшнӑшӑн та сӑмахӗ каласшӑн. Халӗ ҫуллахи вӑхӑтра эпӗ ҫак ӗҫпе ӗҫлеме пултаратӑп. Уроксенче илнӗ пӗлӗве ачасем практикӑра ҫирӗплетме пултарнӑ. Вӗренӳ учрежденийӗсем тӗрлӗ предприяти-организаципе килӗштерсе ӗҫлени ҫакна тума май парать. Вӗренекенсем пирӗн лавккара хӑйсен практика вӑхӑтне ирттерчӗҫ, суту-илӳ ӗҫне хӑнӑхрӗҫ, таварсемпе мӗнле ӗҫлемеллине вӗсене эпир кӑтартрӑмӑр, касса ӗҫне хӑнӑхтартӑмӑр ҫавӑн пекех. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗсене хаваспах хамӑр организацие илме хатӗр. Апатланупа коммерци техникумӗнче ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен шкул ачисем партие профессине те алла илме пултарӗҫ. Ҫакна валли мӗн кирлине хатӗрлесе ҫитернӗ, тет техникум директорӗ Роман Шуканов. УПК 21 проект республикӑра 2021 ҫултанпа пурнӑҫа кӗрет. Пин те ҫӗр ытла ача хутшӑнать унта. Тӗрлӗ професси алла илме май пур. Вӑл шутра повар, ҫӗвӗҫ, тракторист, ял хуҫалӑх машинисене юсакан слесарь, чирлисене пӑхакан медицина сестри тата ытти те. 170 яхӑн шкул ачи вӗренӳ курсӗсене пӗтернӗ те ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Игорь Ульянов.